Kamu tidur di mana? Tidur di kandang ayam. Kandang ayam apa kandang manuk? Kandang ayam. Lu kandang manuk. Nanti tak naikin ke atas tuh sama manuk tidurnya di atas mau? Gratis. Mau nggak? Mau. Di kandang manuk apa kandang ayam? Kandang ayam. Lu kandang ayam yang mana? Oh yang Itu. Mak ayam bobonya ya? ya. Iya, nanti adanya bertelur. Ntar telurnya digoreng. Itu lihat ayam, jalannya kayak jadi belum. Helikopter, helikopter.